oui, c'est là les grosses vaches. Ouais. Oh la vache. Tu vois, il y a 5 minutes, je voudrais bien faire une Masta. Non, regarde, je vais aller chercher. Ouais, tiens ça juste, c'est mieux. Je vais essayer de pas te la décrocher. Oh là là, cette Masta. Il y a le triple juste là. Non mais je vais pas mettre la main là, c'est mort. Et je suis trempé quoi. C'est la deuxième plus grosse. Putain. T'as une pince? Je te la décroche. Celle-là elle est belle hein. C'est c'est pas au regret qu'on aurait voulu la prendre, c'est sûr. Voilà. Vas-y, prends-la. Pour la mettre à l'eau. Yes. Oh, bah elle est retournée à l'eau. Putain, c'est reconnu. Eh bah elle est retournée à l'eau. Alors reprends-la. Un petit brochet. Oh là là. Vas-y, remets-le à l'eau. Si tu vas prendre ton spinner, je ne pense pas. Poisson. Décroché. Oh merde. Décroché, il a fait une chandelle. C'est un petit cendron anti-brochet. Voilà. Oh. Sunfish, c'est comme ça. Sunfish, je crois. Linker City. Petit chat, je vais peut-être pas enlever comme ça. Ah, super. Le Sunfish. Je viens de reprendre une attaque, un petit brochet. La queue est partie. Et voilà. C'est celle que j'avais. Très bon. Poisson. Poisson. Un petit brochet, on dirait. Je sais pas. Si c'est un petit brochet. Voilà, piqué juste au bord. Impeccable. Avec un petit popper. Capérin. Et ben voilà. J'ai des petits brochets de 30 cm par là. Allez. On part. Un petit poisson. Un minuscule brochet quoi. On l'a décroché. On va le mettre à l'eau tout doucement. Minuscule. Avec le petit shad. Alors attendez, c'est un basse assassine. C'est le turbo shad de basse assassine. Voilà. Minuscule brochet. Là, dans les roseliers. Micro perche. Au popper, ça chasse de partout. Regardez au bord. Ça chasse de partout. Dommage qu'il n'y ait pas d'un peu plus belle. Poisson.
chasses de fou qu'il y a. Ça arrête pas depuis tout à l'heure. C'est de la folie. Regardez ça là-bas. C'est que des perches de cette taille-là ou même plus petites. Peut-être un tout petit peu plus joli. C'est encore une perche. Ah oui, celle-là est plus belle. Jolie perche. Ça chasse, ça chasse, ça chasse. J'ai une baline à acier, mais elles ont strictement rien à cirer quoi. Ça énervé. Et on arrive à en prendre. Troisième perche au popé. Poisson. C'est encore une perche. Pas de doute à voir. Je pense. Ouh, elle a beaucoup de tête quand même. Elle a beau pas être très grosse. Voilà. Encore une. Ouh.